Good morning, viewers. I hope all are doing great. Moi recently ekta video Sir Alobo Naga talk show te sai thakishe. To tate tahan Dreams Unlimited team khan tahan interview ja time te kunba points khan tu, kunba kotha khan tu bishi important kotha khan koishe about Nagaland film industry aru future of Naga film industry la opor te. To etu first apni khan ekta short clip sai sabi, etu piche te moi aro further kotha kobole ase. The conversation, I want to talk about the Nagaland entertainment industry. Etia apni khan bi kina dikhi, mohan etia film, mohan toh bishi notun ase na, etia film industry khan te toh, etu khan te toh, nohole drama khan etu khan la te. So what do you say about the future of the film industry, nohole bi enia drama khan la, theatre khan la, mohan Nagaland te? Apni khan bi ki bhabe? I mean, Nagaland te eku future dikhe ne na dikhe? Ni, etia tiny tiny steps khan toh loi ase. Government khan para bi film festival etu kiman screening khan ki ki chutu mutu organize kuri ase, ki ki kuri ase. To let's say that's the first step. Acha, acha. To response to kina pai ase film, I mean, etu festival khan te manu ahe na nai sabole, nohole bi enia kine kine ase? Etu kina bi nokoi, bhal bi ase, bia bi enia ase noko. Ami khan forward aha to kunba to ahe, but like bhabai nishina response na. Response to acha. Enika olop. To viewers, apni khan saishe, tahan DU team khan, Dreams Unlimited khan tahan para kotha kora tu Nagaland te etu slowly slowly growth hoi ase. Ami khan short film khan festival khan hoi ase, aro chutu mutu program khan hoile bi film festival khan hoi ase, short movie khan, content creator khan develop hoi ase. Slowly slowly mohan Nagaland film industry tu growth hoi ase. Social media la zamana te mohan short film banai thakile, content banai thakile, aro Nagamese language tu hoile bi, aro nijor la local language tu hoile bi, enika video khan banai thakile, slowly slowly etu industry tu growth hobo. Aro specially tahan kotha kora tu, last te tahan enika point khan bi kotha kurishe about this film screening la opor te. Assam te ami khan jane theater khan bishi ase Assam te, tahan film screen tu bishi pai thake. Aro ami khan la local movie khan banai le bi, Nagamese te banai le bi, alag language te banai le bi, Dimapur, Nagaland, Kohima, Mokokchung khan te hoile bi, bishi theater khan tu nai. Etu karne moi etu request kuribo mon jai ase video la through para bi. Aro Dreams Unlimited khan tahan bi eneka kurishe, request kurishe ki sob district te ekta ekta theater thakile bishi bhal hobo, screen kuribo paribo. Assam te kile mane bishi theater ase, more than 50, 60 theater ase, aro tahan tate screen kore, aro tate para revenue generate kore. Etu film industry tu eneka ase, film industry la moi niyam apni khan kobo, invest kora piche te, invest kurina profit na paile bi original amount tu, invest kora la amount tu recover hoile bi ekta bhal ase, hoile bi olop profit karne manu khan eneka kuri ase. Hoi, etu entertainment khan kuri ase, hoile in the meantime profit karne bi etu kuri ase. Tane moi request kuribo mon jai ase, notun creator khan ke bi, apni khan short film banabo koile banabi, talent show kuribi, aro movie khan banabo koile banabi, aro ami khan Naga manu khan ke, kunba poisa thaka manu khan ke invest kuribo mon thakile, please invest kuribi, eneka artist khan la opor te. Etu support kuribi, physically hoile bi financially support kuribi kena request kuri ase.